بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ntsosa na salamu dju hanyu. Ndo renge shabaha shinu, rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, ka Mungu yapvendze, insha Allah Ta'ala. Nenge dakika ntsashi, ukaya, mami na muda pvanu ngapvo wandru komiti za ntsu angalia katika wani, satelo koma balaba, wajinga. Sha, kena uzia, karido djari wadjibu mbapvi. Harumwa minyanya ka utolwani Abdallah Agwa. Besala hatika ngudjo, yani, ye mndru nshinda ni menace. Nambi Abdallah kawa we mtiti. We mtiti. Kauzalwa mjinga, udjofa mjinga. Halafu we mtiti. Kutsina ndrongo udjo shinda uniziya harumwa ze réseaux zinu. Hamba ye madzi udjo kahunya. Ni mafitsi udjo kauyamba yo aferaho. Sha mimi, zo nandzo nambe ngamdjo hamba wala kumdjo nziya. Abo, ngwadjani ya. Besa nungwelo kama wala kauheya, kauheya, ngamdjamba dja babda. Usa ngodjula, ngorambula, wandru waka wadzima dona makofa, maka warumwa ze ndrabo za siasa za hanyu, wasa hurambua, we mndru hindri. We ndjo hurabiha. Apvo nge yo kaniheba nambe Hadji Mbae Swalihi ngamdjo mvumbua, ngamdjo huvumbua, ngamdjo vumbua mndru nandzao, ndjo kahandza. Ruone madzi udjo kauyanya, bo Abdallah. Hari ngamfikiri ka pvanu beseye, eka mndru akantso hahe, hao, ngutso eminyanya, pvala bese kana udjibulwa. Haripvira nao, ngarona nao, fanya zo djuko fanya, bo Abdallah. Sha kuna ushinda uniziye ntsambe, izo ni aminiu, izo nifikiriu. Wa Hadji Mbae Swalihi mwani yao, onge hutsu amba katsina haja no para msaidiye ye lila. Zazahe, wanashe wahe, binaye, mpare msaidiye, na mpare mdjomba msaidiye, apvasa wambo mdjomba. Apvasa ngu kubalika msaidiye mdjomba. Toka bo, yo tsi ndrongo duka urishangaza. Kaya tsidje ka Hadji Mbae mze waho, apvo hulingana naye halisi. Lingana naye, lazima ke mze waho. Lazima Hadji Mbae Swalihi ake mze waho. Sha kapvatsi, amhambio kapvatsi mndru wa udjishinda. Wewe mtiti, udjishinda mbe kari ntse, ntsivumbue mndru fulani, ye wendo bo Abdallah. Wendo. Ani ngudjini kwa daraja hindri, ukara mdjo kauhura. Ba hindri, bo Abdallah. Mdjo kauhura ba hindri, wendo. Adini kazo kaya mdru djistehi. Ngiya stehi lo ntsona ngarudjo kaustehi za bari hindri. Zo kweli urukazama. Zo kweli, mdru zikwatu. Sha ukaru hustehi, karina hustehi. Ntsone monopole ulo niyo, ya uka wewe ndo udjo weye. Ulapvize wandru, ambe zo wandzao, udjini, ani, oure waho, udure roha ili wandzao. Ika uka watse mndru udja shinda kentsi, ambe nguhushenkezo mbapvi. Halafu ndo fanya pvala ngo menace mndru. Wabda. Ani amtsohosu afallah billah. Katsina, pvanu mimi ndjaona, taka udjani pvapva la. Abdallah hamba reka usubuti hurongowa tsena. Abda. We mtiti swafi wallah billah. She wa umwando hambo we mndru. Wa umwando hambo we mndru. Warumia war naru tsi hindru. We tutswa we latsa. Wanu wao, wao ndo waumwa. Apvo ngele madaha nda neka nambiye Abdallah Agwa, ukana tsahe mndru wa humshangaza ba tsi ndami. Tsi ndami. Hata. Mimi ntsuona, ntsuona. Ntsuona, ndo nshangaza, mimi. Kodjuze Abdallah agwa. Woyo ndo upande wa handani. Pvanu wa pvili, tsishiya Maulida, mambo haritsidi ya mndru mzade ya mandaye. Tsisubutu tsimde ya mndru mzade, djau, djau, djau. O Maulida. Pvanu ngode wanga. Ngulapvizo wanga. Ngulapvizo wanga. Wewe zabari ndi udjihotsuka we mndru, utsandza kuyari, ngaruka hudjibu. Mimi ntsudjuwa ka we, ntsudjuwa hata ka we mndru mzade. Ntsudjuwa. Yangu da maritsidi ya mndru mzade. Ewe, wewe ngostehi ndo hata utsandza ukomilwa, utsandza udezilwa. Wendo. Wewe ngodjinike nafasi yaho ya urongoa ila ndzao, ulapviza dada hatru, ulapviza baba hatru, ulapviza mazuki watru. Hekuna udjibulwa. Bahari wewe, we un pas en avant, un pas en arrière. Non? We un pas en avant, un pas en arrière. Yapvo kuna udezilwa. Ayi. Karidjo hudjibu. Karina udja rivumbuwe wandru so waona. So hudjibu wewe. So hudjibu wewe. Kaweke mna tsilile. Tsilile, kuna udja udjore ngwadja za hatru. Wadjomba hatru. Mazuki watru. Uduwasa fiyele wandzao. Kari ngoli ndo wadjuwa hudjibu. Rantsi bo. Kawa ndo ustahilwa, kawe mndru mdzadze ngodjo ustahilwa. Kawa ndo udjibaliye kaya wewe, wewe djende, ngodjo djibulwa kidjende. Ona? Lafu nda mbari, eka tsi mmono djuba uso ema twangu. Yo udjuko shina undungo one ndahu. Kuko shina upve mndru wende mbio. Ngono, mndru husindja kosha udjizingare. Kakuiyo pvontsi. Lafu ndo kantsi ho haho na mbari, eka ntso huparisa. Mauli. Mauli. Zo kalizi, tsuko hamba basi. We mndru ko un pas en avant, un pas en arrière. Na mbari udjuko hunshangaza, uda mbari, eka tsi huparisa. Undende bo Maulida. Sisi ngaridjo baki heli mwandzao ribaki. Kamwelewa ke siasa ile kufuru. Ne zibwi mzamba au ngaridjo uzamba. Karina unyesa. Karina unyesa. Wala karina urindinda. Ikainde namna nyinyi mwandzao rikaye. Ndo udodja pvanu renapvizana. Mi tsoka za mndru ndapvo. Ngamdjo sana ntsika za mndru ndapvo. Ngamdjo sana ntsidje pvanu ntsika za mndru ndapvo. Sha bo Maulida kuna urinika leso za malezi. Kuna urinika leso za malezi. Kaukuna malezi. Tsizamba, tsina udza uzamba, wewe tsi mndru urinika leso. Bo Maulida kaya, we kuna malezi. Tsidjo udjiramba hundru nando. Ngari hudjuwao. Hayini mahala ko, we djende, lazima utsiste wandru. Halafu we ngwandzo ke wende mtsovu adabu, wende mdjewili, unodjuwa pvezo wandzao, halafu kikera na hudjibu. Almuradi ngaridjo sana, kamdru aristehi, ngaridjo mstehi. Kamdru adjide kabala yeye, ngwandzo ke aribala yeye, ndo maîtrise ze ndrongo piya. Yambe, mafitsa ndzao, ngaridjo humdjibu pvatsu. Sha karina humkaza ndrabo. Pvanu nga wandru waishi, yapvo namba kaya ngarivumwao. Lafu nga profite wenyi harumwa ze réseaux ke pvala wowo, ndo watsonga warizi ye tsirongowe. Yenyi, baada wona Abdallah agwa nyi wandru nyintsi. Donc, baanda tsifanya una video, tsamba kaya ngarida harumwa una uvumzi. Ngariziyao, ngarado djibu wadjinga wala. Halafu pvala ngwafikiri wala, riziya hawara. Pvanu izo mwambao, ritsudjo uzama ndasi. Izo mfanya, ritsudjo uzifanya ndasi. Donc, ala kulli hali, namwambieni ka pvanu sisi, ka mimi, afwan, mimi, mi ntsuna mndru. Kapvatsi mndru uraroesha ardhwi inu, udjo nishangaza. Hakaya, kapvatsi udjo roha harumwa ardhwi inu, tsolo siku Mwenyezi Mungu yandzi. Emba pviyo tsi amini ndo pvapviyo. Tsi amini kudra yahahe. Amino huwahe. Hapvo kati mdru djadja nishangaze. Mdru bale ma, yaani na towe menace hata izo mba upepvo usoni mwami. Wo upepvo. Wo upepvo. Wo upepvo. Apvo nge, yaani, mtsike wahara. Na mwambe izo mwambawo, azo tari mdjibuni izo ridjo kandza rambe. Wala msabe kekana pvi hurongoa, yenyi, ba mdjo koro shangaza harumwa hindri. Bo Maulidi na Abdallah, kona Hadji Mbae Swalihi, ko yo hirimu ndzima. Yo hirimu ndzima, ya twabia ndzima, ya huluka ndzima. Ngamdjo koro shangaza harumwa hindri. Apvo nge mratsi profite, bara makaya ngarovu mwomba pvi. Karalo ndo ishilo wadjinga wala, akaralo djeba ndela tsoka taramu ngaro wadjibu. Mradje nda kantso hahe, ke bala bala ngu menace, ika bala kartsurongoa ba ngari mrao. Ngarizao yapvo tsena. Nindjiye Maître Mahamudu, apvasa. Nambe kaya, redjeyi wasome hitima sa tsena. Maître Mahamudu enda usome hitima sa tsena. Sha, Mnyezi Mungu harende ndro, hakaya, haka upvenuliwa wa Komori, eba Mahamudu mndru hindri. Nini ngamfikiri ukaya. Zenda bo Maître Mahamudu nona ndo aho mzikaza wa Azali. Eze kufuru mwambao. Wabese yadjo kana tsizamba juzi chaîne libre. Wadjo kana mafonctionnaire wa usoto, wa uto mndramani hitima. Usomo hitima alile ba hambwa huzu Sambi. Oi. Wewe nde avocat wa Sambi. Wakaudja wandru wadjo hangariye. Sambi hendo mahakama. Hakana nafasi halizo Komori zadjiri. Mumziya atsirongowe. Muzu. Mumrotso. Kayo loke wala bese humhuzu ndo mapesa. Yo affaire yaho. Sha nyi maavocat wa Sambi. Nyi nde mwarotsa Sambi. Hakwa Komori wakana na nafasi ya huishiliya Raisi Sambi. Yamea abala siku na marongo fulani. Mba hindru lake djadja. Kwizo yaka hama ndaye waye. Pvwa mpesa, pvwa mpesa, pvwa mpesa. Sha mumziya, au mumuzu, mumrere mndru tsi hindru, mumtrahi, tsanwe peuple yahe. Haka wale raisi, Sambi. Laka nkwa urumwa nu wa Komori. Idja makati ze passeport zatru wakauzihuza. Hadorambiya ka pvwadja, pvwadja. Amwesheleyo, siku yahe mapesa ya Katari, hambe fedha yadja pvanu, kedja paro udja na ngoro siku ra uhuru hata siku iyo. Fedha yo irendwa. Ihe budget ya Komori, yahe mapesa yao, irendwa. Hakaba dja mandwa djina ya Libi. Ehe, ya lazimu ya ndji ya wa Komori, yahe budget ya Komori, irendwa. Halafu ritsambe. Raisi Sambi haka usoni mwe mahakama. Wa Komori waka ntsi ze radio, waishe raisi yadjeleze. Mwene mumuhadaya mumsubiya ngamba tsirongowe. Mumhuzu. Na wadju avocat sasa na some zindru. Kufikiri kabo hone hu, uka mhuza kilo. Wewe hela kawala kama muhuzu Sambi, abu mumbimi kilo muhuzu mna mapesa. Au hela kabo, o kamba uhuzu Sambi, abu hurumilwa ni wandru ndo amrenge umfunge. Wewe hahurenge umdailiye, Maître Mahamudu. Hurenge uwaniye Sambi, kamdjaronese compétence yahanyu, ya uwaniye client wahanyu. Shamba ka utsende yo mahakama, utsirongowe, utsikubali. Na pvanu nge mka umnike nafasi. Hadjuka hundru nani nafasi, haelezwa Komori, kapvantsi hadalwa, tsa mwandrabo mfano, wandru wala wadja pvanu, kwadjarire mba hindru. Sha mwamba atsirongowe. Na ye harambia kapvadja 175 millions de dollars. Haridana makaya haridi yatowa baanda apvo sha 4000 familles tsena. Ngazilindwao mapesa yadje. Hadja haramba kaya mapesa yalo pvondze. Harumwa banki pvondze ngendo mbio yadje pvanu Komori. Ani, ize audio ne ze video za Sambi. Kadjata wangizo yapvo. Hadjuka hundru taratibu hadjeleza. Mdjamu mrumia, mwamba kaya, utsirongowe, utsifanye dau, lazimu hata utsikubali huishilwa ne mahakama. Mumbala mwana muhatsi présidence. Ha. E mahakama yafanyiwa. Aringe muhema mka hafufuliwa. Emana mwatsumwani ya hindri. Ridure dje usome ya saya, na ya saya, na ya saya. Sha mimi hikima hangu. Inambia ukaya nyi maavoka wa Sambi. Nyi mwamrotsa. Ridusome ya saya tsena hitima. Udunduro he matsozi ya krokodili. Ngamfanyo siasa mrende. Ngono? Donc, Mwenyezi Mungu hadjaaliya. Wewe, wese pvala ufikiri ka pvala ngodjo ka ushinda utapala tale. Mo utsirongowe, utsirongowe, utsende, apvo keri uba konda na utsikubali, wandru wana uhukumu. Na pvo wewe ngona makani, rangu siku ila, sha ngawena wandru udungo waniya. Mahakama ngayo mayi, sha kutsuna mtso avocat, walinda mahakama mema. Sha ngawena avocat tu yiru ngotsanga dawa za wandru, ndo na mahakama na hudja. Sha mwamba mahakama ngayo mayi, yezi ye hazi. Hata usiku wadjo dja mahakama mema. She mahakama anu, yandi yakana Sambi. Yakana Ikililu. Ngayo pvanu kadja bazi ndala wayo. Djana ka mema leo ngayo mayi. Hau yaka mema pvo wao wakana dhwamana. Leo ka watsa pvo ngayo mayi. Ndele mwando mrelezao. Bahi yapvo. Kiradhi. Kiradhi. Ba pvanu Mwenyezi Mungu kandaronise. Kabaraka, tsizamba ka pvanu. Wala mna mwana mtiti wa siasa. Raka sudjuwa tafsiri ya siasa. Raka tsuelewa. E tafsiri ya un homme politique. Ngamdeo Azali kadonga. Ngamkazana wo kadonga. Ngamdje famiyi yahe kadonga. Hata mdje midji na Azali wo kadonga. Mwambe zo mwandzao. Sha ka mdja pvanu. Mdja mko mdjibulwa. Nyi ndo so, yani ndo so ya mdoli la remwenzerezo. Ikazana bora ngwari tu hutu Sambi. Umrotso. Na maneshi Komori, sha na langage zindji. Sha ze tafsiri tsena zo zindji. Kamba uhuzu Sambi, ya ukudja mbali ya wambima ze kilo warenga mapesa. Umrotso. Amuhambe namna udja duso me itima sa tsena. Ni maavocat wa Sambi, mrotso Sambi. Mtrahi Sambi, mhadaya Sambi. Kakadja zelewa yo ferahe. Sha sisi maraya relewa, ka mumtrahi. Mumrungusho ndepvo dingo dju. Haka Sambi, hakana ze faswaha, hakana hikma, hakana namna hwelezwa Komori. Na ratse mahakama. Sha ndo Komori, Komori hono ko suive mahakama da. Waishiye, Sambi ye majawabu, ula wana ze mali ya dwamba zidja. Maître Fahmi haka Farantsa. Harumwa bundjilio iyo. Haonesa, yeye hamba watriya 200 millions de dollars. Yeye nde yao Fahmi hamba. Harumwa campagne. Yaonesa usikitifu no usijinifu. Mamadou afanya ntsi yahatru. She wandru wao leo, ngwao tayari wahane, hauka hindri, yo nde rôle yahao. Bahi sha wadjuwa ke mndru iharende mbi, wena be kadjarenda mbi, karina ushangaya ka avocat. Hadja ngu haniyo mndru, ka inde rôle yahe. Ye udjo kawela nde yatsindze mndru. She utso subutu djamba kawe kadja kapvo. Wala kawe hakadwa ndrabo. Abala ha kadja kawaye. Yotso tunga ndrongo. Onge karina ushangaziwa, no wandru wa handani wa Mroni. Wake maavocat, wala ndo wandru wa mwando wa Mroni. Wo udjo kawe harende nayi. Sha wo mena biwa hata wa mlave, wa mhoso. Wa mhoso, no wala ngwadjo kadja na shetrendwa. Yo wakati usibu, mno, ahundra mahakama wakati amba, ano inde arena shetrendwa. Apvo nge na mndru, ndi mndru soma za hitima mwedjerema, sha mrotso Sambi, haina mndru nduza Sambi, haina mndru wa kweli wa ndo Sambi, haina mndru lazima yelewe kaya nyi maavocat wahe, ndo mwamrotsa, apvo rudi uredjeishwe moni, urudi upvo irasi, urenge na makupukupu, urudi usome hitima tsena. Sha haina mndru mwendza akili, mwendza roho, maavocat wala piya, mwamba ngamdeleao Sambi, ka kweli kweli kamdja subuti magabila mahakama, mwawaniya client wahanyu, sha mumrumiya ukaya yatsikubali, yaishiliwa. Apvo nge, tsina ukamle, na mi ndjarongowa ntsashi. Sha tsika ubeha wana message wao, wa handani na Bi Abdallah Abdou Hassane, ketsi mndru wa unishangaza. Ketsi mndru wa unishangaza. Hata ye mtiti, yaani, mtsione daraja ka ulisubutu hari kweli ukenta mwezo rezo. Ka Idrissa rongowa tsena. Kasubutu harongowa. Bari huisha tsama ukaya. Ngarivumwao, rangaliye ze habari zahe namna yentsi yendao, rudambe zikiri, unotsokiri. Pvehelwa kawala kweli ngudjuwa heya, yafanya, ama wala fanya menace. Ikiwa djambo kaya, Idrisi Muru Abdallah, wendo, Abdallah, ndjo kauhura. Na wa, pvahema ulida he, pvareshe namna yo, katsi uparisa, ngudjo kondenda. We mndru wa un pas en avant, un pas en arrière. Ngono. Ngono. Non. Non. Ni namna iyo. Ni namna iyo, bala riko mahakama. Namna iyo bo Isa Abna. Ngono. Donc, namkeradhi ba, pvanu, ndjamba ngamu mndroni. Tsamba, ntsina wakati ro dja nedjibu maveke. Sha pvanu mana leo nambao na ukenga ngapvo wandru ambao hambala mana ntsondja na mweze rezo ngamwaro. Wa utsatsi warongoza. Tsindja Maître Mahamudu tsamba kaya, ni mwaro tsa Sambi. Wakati mwamba Sambi yatsirongowe. Ba nge mwade. Ya Djohar Salamu yarongowao pvala. Mtswamba ramba tsirongowe haraya. Hey. Yapvo nyi mkandza mmwaniye hindri, ye mkandza mke mavoka wa ndrongo hindri. Kamna mrengeni mumwaniye muda toma kama baka utsirongowe. Sha itsamba ka mumuzu. Ena mri msomeza sa tsena. Ndentso, utoto. So, wana soma ni ka Maître Mahamudu, lamna motro wa siasa. Lamna djana siasa. Halafu ngapvo wandru, wala kana haki, na rida some tsena. She mavoka wa Sambi wa mrotso. Hawasana na reti na Sambi wa mhuzu. Wa mrotso. Wa msindi hangalini. Wa mvuriza. Wakati ladhimu wa mwaniye, wa mvuriza, wa mbadingo wenzao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.